Plant, rydw i'n mynd i dynnu llun nawr i gyd-fynd gyda'r ddyfyniad 'Daw eto haul ar fryn'. Felly, yn gyntaf, rydw i'n mynd i dynnu llun bryn. Okay. Wedyn rydw i'n mynd i dynnu llun yr haul, melyn, llachar. Wedyn rydw i'n mynd i dynnu llun cymylau glaw. A wedyn rydw i'n mynd i wneud enfys a rydw i'n mynd i wneud y lliwiau yn y drefn cywir. Felly yn gyntaf coch, wedyn oren, Wedyn melyn. Wedyn gwyrdd. Wedyn glas. A wedyn indigo. Ac yn olaf, fioled. Ac ar y bryn yma, dwi'n credu dwi'n mynd i dynnu llun plant yn chwarae yn hapus. Dwi'n mynd i roi ffrog, glas, a gwallt brown a llygaid glas. A trwyn a chig. A wedyn dwi'n mynd i wneud ffrind bach draw yr ochr yma. Yn chwarae yn hyfryd. A dwi'n mynd i roi crys T gwyrdd a siorts, siorts coch. A gwallt brown y tro yma. A llygaid glas hefyd. A dyna ni. Daw eto hael ar fryn. Pa ddyfyniad ydych chi'n mynd i ddewis i dynnu llun ohono fe?